Ni sa bula vinaka tale na sema tiko mai na yakavi ni siga Vukelulu nikua. Right. Na ika15 ni siga ni vula oqo Me. Duidui tu na gauna, duidui na kaloko. Right. Eda sema tiko mai kina na yakavi nikua ena vuravura levu eda sarasara tu mai kina oqo. Io. Toboki iko tu na kaukauwa vaka internet. Vinaka vakalevu tiko na sarasara tiko mai na VTFM Facebook Live. Vinaka vakalevu tale ga na sema tiko mai na VTFM YouTube channel. Right. Kei na nomuni retio ena frequency oqo na VTFM 92.2 FM. Vakataki keda e Viti. Io. Sa oti tiko na 6 oqo. Io. Sa yakavi tiko ni siga Vukelulu. Mai na veiyasai vuravura me vakataki UK. Right. Kei na veiyasai vuravura tale eso. UN. Rairai mataka lailai tiko na vanua. Right. Mai vei ira na gauna oqo. Ni sa bula vinaka. Ena dela ni veinuku mai Sinai, ni bula vinaka na noda sotia ni Viti. Tou bula. Ni veiqaravi tu mai na yasa ni vuravura oqori. Right. Dina ga ni se qai mataka lailai tiko na vanua, se sa bogi levu, se yakavi. Right. Ni sa bula vinaka. Io. Ni kidavaki tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Vakatalega kina na vanua matanitu levu o Amerika. Right. Amerika oqo bogi levu sara tu ga oqo. Io. Bogi levu tiko na vanua mai Amerika, rairai ra soso yaqona tiko, ra vakanuinui vinaka. Ra kila ga ni ra tukuna tale ga mai vei au. Oi, oi. Au se bera ni se yaco kina. Au kila tale ga ni mataka, ni yakavi tiko na vanua i Viti. Io. Mai Amerika, sa bogi levu sara tiko vei ira. Ni bula vinaka mai UK, oqo mataka lailai tiko na vanua mai UK, oqo veve oti tiko beka na 5 se 6 na kaloko. Right. Ra cici tiko na lai cakacaka. 12 na aua. Ni sa bula vinaka, na sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu, mai na matanitu levu o Peritania. Mai Kenya. Na gauna cava ga o ni sarasara tu mai kina. Mai Kenya. 9. Au na vakabula tale tu ga ena yakavi vinaka nikua, ni dau bula vinaka tale na turaga veiwekani. Mai, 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 mai. Bula maleka Ova, Mike, Radua, Mikaele kei Tau Demesi, maleka sara vakalevu na nomudou dau veidredrevaki. Io. Ka vakadredrei keimami tu mai na veiyakavi. Au dredrevaka tiko na bogi ni sa kau tale yani e dua na nona karua o Demesi. Io. Qai noda vasu. Qo ko na O Kumar. Io, Kumar. Io, io. Sa davo tu kina o Dem, sa tauvimate levu tu, sa sega ni rawa ni vosa. Io. Sa sega ni rawa ni yavala. Io. Qai kidacala o koya e dua na bogi levu ni sa kele e dua na motoka rental kai tu. Right. Sa sobu tu yani kina o Tinaiyavu. Io. Vata kei na dua na cauravou ga e Vikomba ya. Io. Na yacana o Kumar. Right. Rau sa sobu vata yani. Sa vosoti au, taro ga, au taro. Kemuni ova vei cei? Vaka o cei dou kaci ova kina? Vei iratou na wekaqu mai Naitasiri. Oi. E cava, James? Kemudou ova vei cei? Ova na ga. Oi, oi, ova na ga, Naitasiri taucoko se Soga? Soga na vanua mai Naitasiri. Au na sega ni rawa ni tukuna vei iko so na vanua. Koya, ova ga, o ratou ova ga. Keitou dau sota ga vata iratou na wekaqu mai Naitasiri. Ova, drau bula, drau bula maleka. Au dau kuria, au dau lai tukuna vei iratou na wekaqu mai Naitasiri. Kela na veikacivi qo na ova na ga. O keitou mai Nakelo, o keitou na ga tagane. Kemudou mai Naitasiri, kemudou na ga yalewa. Oi, kena ibalebale dou lili. Ova tiko. Ia, kena ibalebale ni ratou kaci tiko na ova ya vei iratou na dakuraba. Na ova ya na kena ibalebale na qalo. Qalo. Oi. Na ova na qalo, vei keitou. Qalo na ga. Ia, ia, me qalo na ga. E dua ga e qalo e dela ni wai na ga. E dua ga e taubale e dela ni wai, o Jisu, kena ikarua o ratou na ga yalewa mai Naitasiri. Sa dina. Kena ibalebale o ratou na kena tamata, o ratou na kena lewe ni koro ya, ratou na ratou qalo. Ratou na ratou qalo. Io. Vakavakarau tiko ga qo na, qo na dua beka na sotasota ni Mare Seven beka sa oti, a caka mai American Samoa. Right. Neitou timi na Pago Eagle team. Maleka vakalevu sara, kalougata tu na veiqaravi ena veiyakavi. Au na vakabula tale tu ga yani, South Auckland. Dou bula. South Auckland qo mai Manurewa, me qai nanumi tiko yani kina o John, o Lagi, o Merelita, o Tia, o Mark, Ofa kei au ga. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na veidredrevaki ena Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veiyakavi kece sara. Right. Au na vaka happy belated birthday tiko vei Joeli Temo Tiko. Io. Mai Londoni. Sema sara tu qo mai Londoni koro vei Tele. England. Io. Au na vakabula tiko vei Ju. Io. Vei Joeli Temo Tiko, vakanuinui vinaka na nomu siga ni nanoa. Era marautaka tu vata kei ratou na nona kuru. O ratou na gang ni British Army, cauravou ni Vadravadra mai Gau. Sa dina. Vakanuinui vinaka na vu ni veiqaravi, kerekere sara luve i Viti era veiqaravi voli ena tabana ni British Army. Dou sa vakabula tu mai qo vei iko. Mai. Momo Mika bula. Io. O Leli ga qo. O, bula Leli. Mai Nadi. Kerekere tu ga qo qai nanumi au mai na nomudou gauna ni Dredre Ga Mo Cegu, maleka tu qori vakamuri. Loloma yani vei Dems kei Mike. Right. Loloma levu sara tu yani qo i Warminster mai England. Vakabula tale tu ga vei Momo Wili. Oh, yeah. Au sa raica na vakabula qo na ilili, au na qo vo, Lili ga vuniwai. Io! Oi, au na vakabula tu yani vei Momo Wili. Io. Master Wili. Right. Master Wili Saniqa. Sa kau mai na meda na gauna. Vakanuinui vinaka. Au se waraka tiko ga qo na yaqona. Sa vaka o lasutaki au tiko mai. O tukuna ni na kau mai na noa. Au se wawa tiko ga na noa. Lepani. Lepani, na tavale Lepani na kauta mai na noa. Sa lai oti tale na siga e nanoa, sa dua tale na siga vou qo. Right. Sa oti tale na siga edai. Io. Se bera tiko ga ni basi mai. Dau vosota, dau vosota. Au na vakabula tiko yani vei iko momo Willy Taria. Io. Na vakalevu sara na sema tiko mai Maniava, Tokaimalo mai Ra. Kei ira kece sara na boys mai Maniava. Right, dou bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Qo e dua. Io. Na dau vakarorogo Dredre Ga Mo Cegu, momo Willy. Sa dina, sa dina. Cava tukuna o koya ni kevaka o sa mani siviti Namoimada? Io, ke sa siviti Namoimada, qai kele ga i kea. Io. Qai, o koya dau kele tiko i liu. Kele, moce boko na lori. Moce boko na lori me lauciri. Vakanuinui vinaka tiko yani ena vanua cava ga ni sema tiko mai kina. Io. Ena Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Mai, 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 mai. Keitou se bera ni on yani qo na Dredre Ga Mo Cegu, keitou sa veitalanoataka tiko na talevoni. Right. Au sa tukuna o Demesi, me tou veitalanoataka sara mada ga vua na Dredre Ga Mo Cegu, me macala mada kina, sa dua na ka vakarerevaki. Io. Sa tukuna mai qo o Mikaele, kila na talevoni. Io. Sa tukuna o noqu brother, qori na tevoro. Io, noqu brother ko tu mai na qori, qori na tevoro. Baleta ni sa yadra mada ga na mataqali ni tamata, sa sega ni masu. Sa tara na ka qori. Kena ibalebale sa bibi tiko o koya rau veilecalecavi kei na itaukei ni masu, na turaga, tevoro. Sa nona competitors. Sa dua na vanua, dua na vanua vakarerevaki e curuma mai na tevoro ena noda bula ni vuvale, koya sa curu sara tu ga vua na talevoni. Right. Baleta ko ga sa tukuna o Mika, sa sega na lotu vakavuvale. Right. Sa sega ni wiliki na iVola Tabu. Right. Sa levu na veiba, sa toro o na, sa yadra ga mai, sa kitaka qo, o ta. Qai rau na veiwatini, rau na veiwatini, na macawa sa oti. Na gauna me sa biubiu kina o ta mai vale, me sa qai mai cakacaka, qai tu duadua ga nona i vale. Io, koya e lomaleqataki sara. Lawalawa tu, on tu na video call, e. Me sa video call tale tiko na veidua tale. Io, era veidua, da sega ni kila. Kumar, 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 Kumar. Ka era yaco tu na gauna qo ya. So ni ka kece sa tu na gauna qo, so na veikoro ni cakacaka sa livaliva na ka kece, vasaqa na raisi, vasaqari koya ga vakataki koya. Na misini, sa vata ga na isulu vakataki koya. Qai mai ravi tu yani. On tu, tu. Vata mo toboki tini, o vata me video call, e? Io, eu. Sega ni ciqoma. Oi, baleta. Sega ni ciqoma, ni solia na data. E, au na gauna qo kemudrau na turaga. Sa sega tu noqu talevoni. Au raica kina na vakacegu. Oi. Sega ni sega nona talevoni. A tu nona talevoni. Ai. E tobo. A tobo. Qai voro. Sega, a lutu noqu talevoni. Lutu kaca. E lutu liga i tarai sara ga vakacai. Na kena vatu tu ya, sa maroroi tu. Kena lai biu na museum. Au kunea na vakacegu mai. Au qo mada ga, ni weekend sa oti qo, o ratou na vitina ni ratou gade sobu tu i Navua. A rauta me ka. E, au tu mai na koro. Ni sa keitou veitalatala ya. Sa keitou veitalatala sara ga. Keitou qai mai veitaratara tale na noqu mai cakacaka na siga Moniti. Mo mai online vua na PC. Keitou sa qai veitaratara. Dou bula vinaka. Happy Girmit Day. E vinaka vei iko se ca na talevoni? E vinaka. E tiko na kena vinaka, e tiko tale ga na kena ca. Io, mo vakayagataka ga, na kena vakayagataki ga, dodonu me vakayagataki ga kina. Matai, kedrau via veitaratara kei nomudou na, ni qiri na koya, vakacava tiko o ratou na gone, ratou bulabula vinaka, ratou video call, ma dou via raici ratou. Koya, se so tale na ka iko vinakata mo vakau itukutuku ena kena gauna totolo duadua. Kevaka ga o sa lai vakayagataka e dua tale na kena vakavakayagataki vaka ko iko dau cakava tiko. Okay, on mai, on mai. Okay, dau cakava tiko. Koya sa na vakarerevaki. Io. E dodonu me da biuta na noda leqa ena mona livaliva se sega? E sega. Au sa dau saqati ira sara ga vakalevu ni dua ga na ka lailai me baleta nomudrau vuvale, drau veilecalecavi ga vata kei tinadratou na gone, se dua na ka o sevaka kina dua na wekamu, o postaka vua na Facebook. Ena cava na kena iwali? Na kena iwali levu ga o Jisu. Kauta ga vua na taukei ni leqa o Jisu, koya na qai walia na nomu leqa. So na gauna eso era kaya ni sa balavu na nodra masu, era sega tu ga ni rogoci. Na Kalou e tu ga na nona gauna donu ga. Io. E sega ni o masu, sega ni nona ka na nomu, mo sa masu ga qo. Io. Nomu vaka emeni ga, me sa tu sara nomu isau ni masu. Waraka, na Kalou ena qai tu ga na nona gauna. Io. Ena qai sauma kina na nomu masu. Na vakanananu e tiko vei so me ra biuta na mona livaliva, baleta ni vakayagataka tale ga na Kalou na tamata, me ra solia mai so na vakasama, me tarai cake kina na vuvale vinaka, vakacava ya? Iko raica na Chat Fiji na gauna qo. Io. Me qai biu kina dua, me dua me postaka kina e dua na ka. Right. Woo! Se vinaka cake mo se kua ni postaka. Na levu tale ni ka e tukuni mai me baleta na leqa. Se vinaka cake. O iko ga, curu ga kina nomu loqi, Turaga Jisu. Au sotava tiko dua na dredre na noqu vuvale. Na marama na watiqu. Io. E sa qo, qo, qo. Ni vakacilava vua na rarama, me rawa ni kila. Io. Ni a dua bulu ga na tagane a boso mo bulu kina sa i au. Right. Kevaka e dua tale na tagane na vuravura qo me rairai vinaka vua. Io. Ni vakarairaicataki vuravura vei koya. Io. Me rairai vinaka tiko ga o yau vua. Right. Ni vosoti au turaga niu a baitaka na apple a solia vei au. Se cava tava au? Io. Na qai dua tale, na dau cakava na qase e liu, e? Io. A dua na matanigasau, kau mai na yaqona, me ra mai na vuvale. Io. O ya dua na gaunisala era ni vakasosomitaka na nomu taro, e? Io. Mai na nomu postaka na monalivaliva. Right. Da gole mai, da mai veisorosorovi vakavuvale. Right. Se vei koya e drau veilecalecavi tu. Na vuvale ya, o iko ga vata kei watimu, kemudrau a tekivuna. Na iwali ni leqa e tiko ga vei kemudrau. Right. Au dau tukuna vaqo, kevaka drau sa veiba vakaveiwatini, drau veiba me kakua ni ra rogoca na gone. Io. Ni drau sa walia tale ga nomudrau leqa, drau tovolea me ra kakua ni rogoca na gone, drau curu vakamalua ga nomudrau rumu, drau dabe, drau veitalanoa vakaveiwatini. O kevaka e sega ni wali rawa, katuba mai loma ni rumu. Sega ni rawa, na kena ivosavosa. Malumu, io, kena tone. Ni dua e sa kaukauwa vei kemudrau, e donu e dua me malumu. Io. Kevaka e dua sa kaukauwa, dua tale ni qo e kaukauwa, ni rau vakasota vakaukauwa, na cava na yaco, na yaco? Kacabote. Na kacabote. Io, ke dua na kokomea katakata tavuna vana buka, qai dua tale kokomea katakata tavuna tale vana dua na buka. Vakasota rau vata. Ka ga na yaco kina, kacabote. Me dua e kaukauwa, dua e malumu. Okay. Drau curu loma ni rumu, io, dua mada nomudrau masu, drau masulaka nomudrau vakarautaki, kedaru veivosaki qo na watiqu, io, sega ni daru mai veivala. Drau veitalanoa, drau veiwasei. Io. Vosoti au sara. Na ka qo au cakava tiko. Sereki iko vua, ko na qai sereki koya mai. Right. Drau veitalanoa. Kevaka sa kaukauwa tiko ga vu ni ca, na saga tiko me voroka na vuvale ya. Io. O na mai yalewa, tukuna mai yalewa. O iko sara ga qo, raica qo na message. Io. O iko isa na dua. O iko tukuna tiko ga ni sega, baleta ni o dina tiko. Io. Kena ibalebale sa kaukauwa tiko ga mo koya, io, saga tiko ga koya ni dina, o iko tiko ni o dina tale tiko ga. Voroka vu ni ca. E, sa qai cava? Rau sa masu oti. Sa na lako koya sa tiko ga. Okay, sa na qai tarova qo na talevoni, sa na qai tukuna. Ka qo e vakavuna tiko na leqa. Io. Toro viritaka laivi. Ko nomu iPhone. Oya sa i ka sara ga workout. Ka? Vakamalumu tu mada qo sa levu. Au dau cakava e liu, keirau dau veiba vata kei neitou nau mai vale, sa keirau veiba, veiba, sa kila sa katakata tiko ga. Io. Toro ga workout. Taubale mada. Taubale tiko gaunisala, lai vaqara grog tu vei dua noqu friend. Lesu mai? Lesu ga mai, lesu mai, davo mote. O, sega tale ni katuba. Sega tale ni katuba. Io, da kena iwali ya. Qo na reality. Io. So era mai kau tani sara kina nodra bula. Sega ni royalty. Royalty qori na tauri lavo. O, io, io, so kau tani nodra bula. So kau tani nodra bula. Kuri Takosova. Io. Kei Takosova. O koya tukuna tiko ga vei au tani qo, dua na ka qo sa rerevaka sara tiko ga voli, but dou qai mai cakacaka. Io. Ni dou tu na talevoni vei ira na yalewa. Au sega ni kila. De ka ira tu, ira dau video call tale tu. Vata ga. Io. Dau video call tale tu. E vitu na nona talevoni, Mike. E vitu na nona cakacaka. Keitou tiko vata kei na 2017. Me yacova mai qo, e kavitu ni talevoni qori. E sa qai dua na gauna balavu na nona sa vakawati tu qo, e button phone tu ga. E vakatabui vua me tara na iPhone se talevoni vaqori. Affordable. Ia na iwali ni leqa ni vuvale, e sega tale ni lai tiko va na Facebook. Right. Se lai lako tale va na dua tale na friend, va na dua tale na vuvale. Io. E tiko ga na loma ga ni nomudrau vuvale. Ko na vuvale ga, kemudrau ga drau a tekivutaka, drau veitalanoa. Ena dua na veitalanoa malumu. Io. E sega ni drau mai veiba se drau veivala na gauna ni veitalanoa ya. Io. Watiqu, au kerea mo vosoti au sara. Au a cakava dina na ka qori. Io, au kerea mo vosoti au. E cava mai? Au a cakava dina na ka qori. Au kerea mo vosoti au. Io. Na, kila, au dau tukuna tu, veitalia mada ga kei ko cava qo, cava qo. Dua na vosa qo, na vosota. Io. Vosoti au. I'm so, so sorry. Right. Sorry is a very powerful word. Io. Kevaka iko tukuna ya qai sega ni ciqoma o koya, kena ibalebale o koya ga e leqa tiko. Baleta iko sa solia yani na yalomu vinaka taucoko, au kerea mo vosoti au sara. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena Io, io, io. Sega, ia donu qori, Mike. Ia na sorry me vakadua ga. Sega ni vakarua vakatolu, sa veivakaisini. Vaka ni dau cakava tiko kemuni. Sega, o tani. O koya dua ga na point, e point taka sega mo ko veu. Io. Na talevoni, me sa kua sara ni tiko vei ira na yalewa mai vale. Baleta, vei keda tale ga, e? Baleta tale. Io. Sega, baleta ni o keda na tagane dau qai mai vale cakacaka. Io. Au kila era dau video call tale tiko mai vei dua. Ke sa video call tiko o tinai yavu vei dua tale. Io. O tamai yavu me kauti koya na iloilo. Io. Lai raici koya mada vaqo. Toro mada, toro mada. Tiko vei au. Toro mada. Ko tiko, deo sa rairai ca tiko, deo sa rairai ca tiko taciqu. A rai ca se cava, me naba dua tiko ga. Sa vakavuna tiko me o koya tu ga mai vaqo katuba i vale. Io. Raici iko sa mada na basi, sa na basi sa qai yaco beka ga mai vale. Vele na caka ni mataka sega. Sa bera yaco vale levu. Sa bera yaco vale levu. Sa video call o koya vei Kumar. Io. Yeah, you can come now. He's gone. He's gone to work. You resign. He's gone to work. You can come now. Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale ena Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Yakavi tiko ni siga Vukelulu nikua. Io. Ka 15 ni siga ni vula ga o Me. Midweds. Sa da vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veitavi duidui eso. Right. Ni veiqaravi tiko kina ena yakavi nikua. So se bera mada ga ni sa yaco i vale, se travel tiko ga qo i gaunisala. Right. Io. Ena loma ni minibus, io, loma ni basi, io, loma ni taxi, se na lori cava ga iko vodo tiko kina. Right. Sarasara tiko mai na nomu talevoni ena Viti FM Facebook Live, io, kei na Viti FM YouTube channel. Right. Ni sa bula vinaka na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Mike. Mike, dabe tale ga vakavinaka. Na qai ratou na raica tale ratou na sarasara tiko mai qo na Dua na ka sa tutaki tu ya, Robi? Minibus ni kele tale tu va na qaraji. A? Na cava ya? Qo na Tribal Eye. Oi, na cava ya? Na mata ni dairo, se cava? Sa dina. Vakabula tu mada ena yakavi vinaka nikua vei Meli, o Lex, o Bill, sega tale ni guilecavi kina o ratou na veitinani mai Waikete, Nakelo, Tailevu. Bula vinaka tinai Nimi. O Nimi vata kei Cecilia i Port Lincoln mai South Australia. Right. Sa loloma sara tu yani vei kemudou. Vata kina na yakavi vinaka nikua, na vakanuinui vinaka tu yani vei keitou na cakacaka tu ena yanuyanu ni saravanua. Right. Na Namotu Island Resort. Dou bula, dou bula. Vakabibi tiko vei keitou na Marine Department, io, kei na iliuliu o Finau, isa, o Maia, o Sailosi Muscat, kei na qase levu ni Marine, o Ulaiasi, io, kei na nodratou crew, o Male, o Edi, o Nabou, o Samu, io, o Kaiwai, Nasali, o Luke T, kei Luke R, right, Nevote, o Aca, vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua o Sailosi Natoqi. Qo ga o Wani Tobe Waqiri, right, mai Serua. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Sega wale ga ni ra dau volavola mai vei ira era tu mai valagi. Vei kemuni na sema tiko na Dredre Ga Mo Cegu ena noda vanua. Io. A kau na cava? Ni dau vakauta tale ga mai na nomuni veinanumi. Kevaka o ni vinakata, ke baleta eso au sa raica tiko na message ni Dredre Ga Mo Cegu. Kemudou sa vakabula tu ga vei ira na tu mai valagi. Right. Dou vakabula tu ga vei ira na tiko mai valagi. Vakaraitaka vei ira na nomuni sala me ra vakauta mai kina. O keimami na vakarorogo tiko qo i Viti. Io. Kevaka iko sema tiko na Dredre Ga Mo Cegu i Viti. Right. Na nomu kerea me na nomudou veinanumi. Right. Qai sendtaka mai ena Facebook page nei taciqu. Io. Demesi Kakaya. Right. Kakaya se Kakaya? Kakaya, Kakaya. E rua tiko, e rua tiko. Demesi Kakaya. Io. Rogoca tiko, ni o lako ga vaqo na Facebook, Demesi Kakaya, ena nona Messenger. Kemuni na sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu na noda vanua. Alright. Ni biuta mai kea na nomuni, na yacamuni. Right. Keitou na qai wilika yani ena Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Demesi Kakaya. E rua tiko na account. E rua tiko. Io, dua na Demesi Kakaya. I taciqu na, mai na gauna iko tekivu vaka Facebook kina. Me yacova tiko mai na yakavi edaidai oqo. Drau sota. Sa vica taucoko tu mada na nomu. Vitu. Walu. Walu, ya. Oi. E, me oi. Na walu qo era active kece tu. Active kece tu. Au cakava tu e dua tani na noqu vakasama, na noqu dolavi ira. Baleta na Facebook e vakailaila ga na kena friend. Ia, tu na noqu ka ni friend vaka era na buli vata. Dua noqu ka ni buli vata. Vaka qo na noqu ka qo, ka ni cakacaka. Tu na noqu ka ni era na mai na koro. Lasi tuba. Tu na noqu ka ni soqosoqo lotu. Soqosoqo lotu cava qo tale? E, lotu vaKarisito qo. Io. O koya vaka e kila ni tu na noqu vanua dau maroroya tu kina. Au maroroya tu kina na noqu itaba. E? Mara itaba makawa kece. Au dau maroroya tu kina. Ya. Dua tale na account tu ga kena so na video. Sega, cava qori me sega ca. Sega, e dina, e dina toa. O koya vaka na koli. E vave mo biuta ga vanua dua ga na. E oso, e oso. E sega ni oso. Oso. Sega ni oso. Qori e bulia. Baleta qori. Iko sega i Facebook wale tu ga qo. E mai Facebook makawa. Keitou qo, keitou susu vata mai kei Mark Zuckerberg. E? Right. Kila ko na koli ko cava na sui. Sui qo, sui qo, sui qo. E, o sara me biu kece tu. E, au ke qai bulia vaqori me qai walu vaqori noqu account, keirau sa tikotiko vakaca sara kei. Mentality, mentality vuku. Keirau sa tikotiko vakaca sara kei neitou na qori. Ya. Me dua ga. Baleta kece savasava, dua tani kevaka iko cakava, ko caka tu dali savasava. E, au taci qo, au raici vei iko ni o bulia tiko vaqori e walu, kena ibalebale e so na ka. Io. Iko vunitaka tiko mai vei nomu. Mani lawa kece tu qori, tana lawa kece. Password kece, kele kece tu mai vale. Lasu, e, lasu. Lasu. Bulia. Ia, e na vuravura da qai tu kina qo taci qo me sa. Qo tiko ni suka ga qo le dolava tale e dua. Me kena kaciwa. Qori me le, musa lele qori na ciwa, me le buli me 69. E cava na ilavo? Sa me 69. Sa kakua ni da vunivuni tiko vei ira na watida. Keda na tagane. Keda na tagane, kakua ni da vunitaka tiko so na ka vei ira na watida. Io, tukuna tiko vei iko, baleta iko na taci, baleta iko. O yau sega ni vunitaka. Baleta iko na taciqu. Kevaka ena dua tale ena vakasalataki iko tiko na loma ni vanua ni cakacaka qo, o yau na tuakamu. Io. Au na raici iko tiko ni sa off track tiko nomu cici. Right. Au na tukuna taciqu. Io. Sa cala tiko na track qori, toso mai loma, cici vakadodonu. Au na varau dolava dua na account qo. Sa qai kua. Sa, dina tiko bai. Au sa dau lako, au dau tu vei na vakasama qori so na gauna, au dau vaka mo dolava tale, mo dolava tale noqu account. Io. Baleta au qai add friend yani vei iko, sa volai mai kina limit. Sa 5000 na nomu friend. Io, io, iko sa na sega ni rawa ni, o yau ga. Ka gona, vu ni noqu tukuna kina vei iko, mo dolava vou e dua na nomu baleta levu tale nomu friend era vinakata me ra vakabula tu mai vei iko. Iko add taka ga mai na friend, au na qai lako tiko ga mai na. Cala, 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 au cala kece vei iko. O yau ga au na qai accept iko. Io. Baleta o koya so na gauna online ruarua tu, online na Demis Kakaya, online na Tade, vakabula ke, vakabula mai, vakabula ke, vakabula mai. Koya vakareva. E gona na multi skills. Taciqu, na ka o vunitaka tiko vei nomudou na. Io. Ei, iko sa beitaki au tiko, e, tamata. Se mani 8, se mani 9, se mani 10 na nona account. Io, na yalo ni vuvu e tu ga vua. Kena tu qori. Au sa kerekere ga taciqu, me dua ga nomu account. Dua ga nomu account. Ko sa tukuna ko dua ga noqu account, tu ga kina na itaba na video. Video, io. E na video au sega ni vinakata me sarava tale e dua, meu sarava. O Vaula. Na video, au duadua ga meu sarava tiko, tiko tale na dua na account. Taciqu, au kerekere. Io. Musumusuka sobu na account qori, me qai cava na yabaki qo. Io. Me sa dua ga na nomu account, me sa Demesi Kakaya ga. Right. Oqo na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni ni Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Right. Au via tarogi kemudrau dua na taro. Mai. Na dawai, ni na bula ni dawai. O yau qori. E ka vinaka na dawai se sega? E vinaka. Sega ni cauravou, e? Io, kena ibalebale. Sega, dua tani na dawai, dua tani na cauravou, Denis. Kena ibalebale, kevaka iko sa dawai tu ga vei au, iko vakacalata tiko na inaki ni nona buli iko na Kalou ena vuravura oqo. Right. Mo vakatubu kawa. Yeah. Vakacava kevaka au sa na dawai qo, na kena ibalebale vei au. Io. Iko sa vakawati oti, oti e qai mani leqa beka o tinadratou na gone. Io. Se drau mai veibiu beka, sa qai mai bula duadua voli ga. Na dawai ko tukuna tiko ni qo e Utaci. Sega sara ni oti. Iko sega sara tu ga ni vinakata o yalewa. Io. Sega sara tu ga ni vinakata se galele tu me bau domona e dua na tagane me watina. Right. O yalewa. Vata kei tagane me vaya. Sega sara ga ni vinakata tu na vakawati. De fun. Na cava beka sega ni malele kina vaya, e so na tagane vaka na yalewa. Au a taroga dua na cauravou, e? Au a taroga na cauravou qo sa tiko na yabaki ni bula na 45, se bera vakadua ni vakawati, au qai tarogi koya. Vosoti au, via tarogi iko dua na taro. But iko sa bau vakawati oti mai, tukuna o koya sega. Iko vinakata mo vakawati, tukuna o koya sega. Au qai tarogi koya baleta, tukuna o koya, o yau, au susu vei noqu aunty. Vei rau veitacini nodrau na, e? Ia, e sega tale ni vakawati o nona aunty. Qai tukuna o koya, au vinakata meu qaravi koya. Baleta kevaka au na mani lai vakawati, kevaka qai beselai koya na watiqu, o yau na vakila niu na guilty ni veisusu levu a cakava mai vei au, oti a qai mai sega ni taleitaki koya na watiqu, kena ikarua, kevaka tale ga baleta au e main priority vei au na noqu vuvale, tukuna o koya. Io. Au na qarava na noqu vuvale, o ratou noqu aunty a ko susugi au. Kevaka lako mai au na watiqu, qai raica ni vaka e sega ni veiraurau na noqu veiqaravi vei koya vata kei, baleta e main priority tu vei koya na nona aunty. Ena unfair vei na watina. Tukuna o koya, vinaka cake vei au meu bula duadua voli ga meu qaravi noqu aunty ga. Na vosa ni yalayala i vei? Aunty se watina? Se bera ga ni vakawati gona, vu ni nona sega ni via vakawati. Io. Koya e focus tu ga kina o koya vei nona. Na inaki gona ni vuvale me vakawati. E tukuna dua na gone yalewa, au sega ni via vakawati. Io. Because I don't have time for that. Right. What do you mean don't have time for that? A very busy schedule, Michael. I don't have time to have a husband. Right. To come back home, to iron his clothes, right, cook his food, because I'm very, very busy with my work. E gone yalewa vuli vinaka sara. Right. E tiko vinaka sara na koro ni rawa ka vakavuli. Io. E vulica na gone yalewa qo sa lai kauta mai na nona vakasama ya. Io. Ni sega ni vinakata o koya me vakawati. Baleta tukuna o koya ni vakaosoosotaki koya tale kevaka e vakawati. Baleta na cakacaka e cakacaka kina, e cakacaka osooso. Levu na bose, right, levu na vanua e lakova, na vanua ni nona cakacaka. Io. I don't have time to, I don't even have time to date. I don't have time to date. Yeah. I don't have time to date a boy, right, to boyfriend, to go and have dinner. Right. I don't have time to have a husband with me. Right. Priority is work for me, because that what gives me money. Io. Ko toso tiko noqu bula ena veisiga. Dua na turaga mai na koro, dua na cauravou, e, keirau veitacini tiko. Koya sa balavu tale ga na nona sega ni vakawati tu. A cava e leqa vei koya? Sega vaka tale ga qori ko na turaga qori yabaki 45, e? Sa nanuma de sa ni sini vakaoti, oti ga ya kauta mai dua na yalewa lesu. Ia ni sa kauta mai o koya dua na yalewa. Qai tu tale tu na kena vosa, e? Ia, koya ga ya, dua na salusalu dau daramaki mai na koro. Na gone ni Sinisudi, koya na misimisi, ka damudamu. Damudamu lalai toka ga vagona vua. Io, tukaqu qo ni sa gone e kauta mai kina na yalewa ya. O marama ya, daramaka sara ga ko na salusalu misimisi ko ka levu vaqo. A cava qo? E so e vaka ya na nodra vakasama. Io. Ra saga tu, io, e via utaci, e sa dua na ka vakaloloma dina. Io. Kevaka e dua e warai tu ni vakawati. Right. Na gauna iko na lai raica kina na nomu vakaloloma, na gauna iko sa qase kina. Io. Iko sa na via kaciva dua na gone me takiva mai vei iko dua na bilo wai. O cei na gone mo kaciva? Qori. Iko na via tala dua na gone. O cei na gone mo tala? Io. O luvedratou. Gone sa mate tu kina i ra qo, e? Io, iko sa na tauvimate. Koya e vinaka kina meda vakawati. Right. Meda vakaluveni. Right. Me ra tiko na gone. Donu vinaka sara. Me na lai yacova mai dua na itaba ni bula ya. Io. Iko na kaci ga vaqo, Jone. Io. Io, mai. Kerekere, takiva mada mai vei au dua na wai. Right. E? Jone, io. Tara mai noqu itoko. Io. E? Koya, iko ni sa na lai qase cake mai. Sa na yali o aunty. Sa na qai caka vakacava? A qai vo uncle. E vaka tiko ya na. Io, dina, dina mai. Io. Io, qori sa sini macala qori. O tacimu. Au sa raica oti taciqu e dua na turaga. E sega ni vakawati. Sega ni vakawati. Sega sara ga ni vakaluveni. Io. Sa lai yacova na gauna sa lai qase kina sa tauvimate. E vakaloloma sara ga na nona bula. Right. Lai yacova sara na gauna sa kacivi kina. E sega sara ga ni dua na nona vuvale me vakataka na watina se na luvena me tu e yasana na gauna ni nona sa lai malumalumu ya. Ia iko James na cava iko vakawati kina? A cei? Iko. Iko na cava na mada na vu ni nomu vakawati? O bau raici dua mai na koro e sega ni vakawati, se cava na yaga ni noda vakawati? Na nomu bula e vuravura oqo na cava na kena inaki? A cava buli iko kina na Kalou? Sa vakaucunu. Sega. Io. Lesu ga na taro, e dodonu me bula na tagane, me dodonu, kakua ni vakacala na inaki. Iko sega ni tukuna vei nomu friend qori, iko sega ni tukuna vei nomu friend qori. Iko mo vaqo nomu itukutuku vei nomu friend. O koya sa qase, sega ni dodonu mo vosa vua, me vosa mai vei au. Iko mo vaqo, iko na raica na vinaka ni vakawati ko taro tu ni kena bo, iko na kena malemaleka. Io. Malemaleka cava? Au tarogi koya ni dua na tolu malumu. Ia na cava na yaga ni vakawati vei iko? E tubu sara ga o koya. Sa tubu sara ga mai nona. Ia, sa vinaka, sa da mai vakila tu qo na yaga ni vakawati, ni sa mai qaravi, sa tu na isolisoli. A na marautaka tu, kena ikarua, kevaka me sega tale ga na vakawati, se qai. Na lako vakalialia, e? Rawa sara ni tini na vesu na ka vaya, e? So na ituvatuva era ni. Ni ko se lako vakalialia tu mada ga qo. E, cava qori na koli. Au keitou dau qai na koro, dau kana mai na koro, mai, ke iko sa bulabula vinaka sara, savasava, rere vinaka. Au dau vaqo, kila, au dau vakavinavinaka vua na marama. Qori se duka, se duka tiko. Cavuta tani vata ni matamu. Au dau tukuna vaqo vei ira, au dau vakavinavinaka vua na marama na watiqu, na marama ni gauna qo, na nona veiqaravi vinaka kemuni raici tiko. Yani vinaka na isulu, savasava vinaka, rere vinaka na irairai. A gone na vinaka ni noda bula vakawati. Right. Saga na kemu. Right. Au dau vakatautauvatataka e dua e sega tu ni vakawati. Vata kei dua e vakawati. Raica ga e dua na vuaka. Me biu tiko vakavinaka vua na dua na loma ni bai, samaki vinaka na loma ni bai, vakani vakavinaka na kena gauna, vata kei na dua na vuaka e a sali tu ga, bai, e sauka ni koro. Wavoki tu ga. Yago ca, lutu na yagona, rairai ca. Na vakawati. Koya na wavoki, koya wavoki tu sali koro, tu sali koro. A cava qori a lutu koro. Bulabula vinaka, rairai vinaka, yani vinaka na nomu isulu, na italanoa kei na wati. Me sa dua na marama totoka na marama qo. Right. Raica na isulusulu ni nodratou ta. Kena irairai, rairai vinaka. Good. Yagona era tukuna tiko kina na marama na watida. Ni o yaco ni vaqo i vale na dua na siga, ni o via kana, watiqu vakasaqara mada vei au me dua mada na kequ ivakayakavi, me rua na yaloka, dua na soseti, me totoka. Ia, sa mai cava tale kena dredre ga vakalevu. Vakavinavinaka vakalevu na nomuni. Qai vakabata vinaka tu, e. Ia, sa na qai na ko sa bogi levu, sa vaka, watiqu, saqara mada dua na ka mo kania, au sa lala sara na kete. A kana o koya rawarawa ga, tavutekitaka mai, vakasaqara ga e rua na yaloka, tavutekitaka dua na soseti. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tu ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Nomuni itokani, Mike Radua. Au Mika Qalobula. Adams. Da na qai mai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Lotulevu. Ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Moce.